Jilata marka masinaka, 10 urunakaw sarapxaraki, akiri phaxsina kunjäkisa arunt'asipxañäni juk'pacha munasiña chuymampi. 12 urunaka saraqiri, akiri phaxsinxa jilat kullakanaka, ñuqanchis wakichäwina mara phuqantäwiwa amtatäkaraki. Mä 12 urunaka saraqiri, 2016 maranwa ampi yuriwarakitayna. Ukatwa jichhüruwa uruqt'ayapxarakiñäni, jichhüruxa 10 uruski, ukatxa domingo urupi, 12 munat jilat kullakanaka. 12 p'unchay uraqay kay killa ukhupi munasqay llaqta masïkuna, 2016 watapi illarimusqa, paqarimusqa ñuqanchis wakichi, ichaqa kuna p'unchay 10 p'unchaypi p'unchayachisunchis, napaykusunchis, chaymin phisqa llaqta masïkuna, manachu jina? Ajina, tura, chay allin p'unchaw, tura, ñañaykuna, chayaykamuykuña willakuykunata mast'arinapaq sapa tutamantampi jina. Ichaqa turanchis Walter willakamushan jinapas, kunan p'unchawmin kay phisqa rimariñinchisqa chayaykamun, kunan p'unchawmin imaymana sumaq wakichiykuna kanqa, qhichwa siminchispi sunqunchis aswanta llallarinanpaq, jinallataq llapa qankunaykichis tura ñañaykuna, yuyayllawan watukamuychis kunan p'unchaw 2016 watamantapacha anchatan kay Televisión Nacional chiqanmantapacha kallpachakushayku, qankunawan kushka, qankunawan kushka turachay, mana paykuna qhawakamunkuman, watukamunkuman jinaqa, manan imapas kallasumantachu turachay. Chayqa llapanchis, llapanchis ayllupacha karinchis. Munata marka masinaka janiti, jumanakax uñt'aripxasma, ist'aripxasma, ukaxa janikiwa ch'amanchatäkaspatixa, akiri wakichäwinakax munat markachir jilat kullakanaka, jumanakaw ist'aripxta, uñt'asiripxta, qillqt'asiripxta, ukampiwa ch'amanchatäkaraki, akiri paypacha wakichäwinaka, jiwasanaka, ñuqanchis, ñuqanchis, ukakipkaraki jiwasanaka, jilat kullakanaka, ukhamatwa wali suma mara phuqantäwi utjkarakini, aruskipäwinakasa utjaniwa, irnaqir masinakasa jichhaqantatirxa purt'anipxarakiniwa, janiwa mistunxapxänatix yanqha usu aqantäwin, ukat jupanakaxa purintanipxaniwa, kay unquy kaqtin mana jamurqankuchu wakin llank'aq masinchiskuna, ichaqa kunan paqarimpi chayaykamunqanku, watukamunqanku llaqta masïkuna, jinachu mana? Ajina turachay, ajinapuni tura ñañaykuna, chayna kaqtinqa yuyallaw chikaqa karisunchis kay p'unchaw, iskaymanta aymara, qhichwa, wak rimana simikunapas turachay, uj sunqulla turay ñañay, uj jamut'aylla, qankunarayku aswanta kallpachakamushayku. Chayta nispanchis turachay, qampaq willakuyniyki karinki. Ajina turachay, ñawpaqtami kutiykamusaqku, nuqayku willakuykunata mast'arinapaq kashami willakuykunapas turachay. Munata marka masinaka, nayraqatxa jiwasanaka wakichäwimpi sarapxañäni. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni munata marka masinaka, payuruwa thaqhapxarakïna, FAB irnaqirinakasti Fuerza Aérea jiwatanakaruxa aptxapxänwa, martes uruwa chijixa utjawaraki, yatxatapxañäni. Askiw irnaqapxarakïna, jallupachansa ukhamas jan mantaña ujarjamasa, kunjamat ukawjanwa phisqa jaqinaka FAB uka taypinkirinakasti jiwapxarakïna, kunjamat helicópterosata ukampiwa jalantapxarakitayna, ukat jichhasti apsupxarakiwa. Ña 50 irnaqirinakawa, Fuerza Especial 2, FAB uka taypitha jupanakasti irnaqapxarakïna, akiri janchinakar apsuñataki, ukxarusti Policía de Rescate jupanakasti yanapapxarakïnwa. Ukawjast janiw mantañjamäkarakïnt, ukhamas jallustinti uka chiqarux purintarakix chijchinakas. Ukawjasti manqha k'uchunkarakiwa, ukhamasa janiwa ukawjasti sarnaqañjamäkarakiti, ukat sasinti jallutapatsti jaqinakasti askiw uka chiqaru mantapxarakïna, ukhamat akir janchinaka khusaki apsuniñataki. Apapxarakïn 2 kilómetros ukhaxaykam, Dos Ojos uka chakkam, ukast Huayza markawjankarakiw, uka chiqan akiri janchinakax aptapxarakix Ministerio Público ukham chikampix. Kunapachatix uka chiqatxa janchinakap apsupxäna ukatsti Comisaría de Santa Eulalia uka chiqaruw apapxarakïna, ukxatsti Morgue de Lima uka chiqaruwa apapxarakïna. Akiri phisqa jaqinaka FAB uka taypinkirinakasti jiwapxarakïnwa kunapachatix yanapäwinak apkäna ukapachana, ukhamatapatsti jupanakarusti aski yäqasisawa chhaqantayapxarakïni. Anticorrupción lunthatasiwixa yaqha suyunakansa amtatäkarakiwa. Ukatwa Pedro Castillo Perú suyu mallkusti mä decreto supremo sata laphi qillqawiruwa jiruntarakïna 2022 markama sartayatañapataki, ukhamata kipka corrupción lunthatasiwi sayt'ayañataki, uka kipkaraki chhaqtayañataki. Kunjamas akiristi yatxatapxañäni. Corrupcionax instituciones p'iqiñ utanakampi chikañcht'asit irnaqt'asin, ukapuniw atipst'asinix sasin, Pedro Castillo jach'a jiliri mallkuw arst'änix. Corrupción atipjañatakix sapa maynita qalltañapaw, ukat markachirinakani sarnaqäwinakapas uñt'asiniw sasin qhanañcht'anïnix. Kuna qhipaxan walt'äwinakat Palacio de Gobierno uka chiqan utjkän ukanakatsti, kunas qhana arsuñjamarakiw, ukatx sañarakiw, ukaxan walt'äwinakatx kunas jitixayañarakiw. Jach'a jiliri mallkux decreto supremo jiruntatat akirinx Estrategia de Integridad Ejecutivot 2022 marataki iyawsänaw sasin uñt'anïnix. Ukham corrupción jan utjañapatakis, ukakipkaraki atipjañatakis, 39.ª sesión taypin Comisión de Alto Nivel Anticorrupcionat atipjañataki ch'amakiw, ukatpï k'atampi wakichañax wakisiw sasina uñt'ayanïnix. Utjañaparakiw kunayman irnaqäwinak, wakichäwinak, ukhamat jamasat qullqi katuqasiwinak jan utjañapataki. Ukats kunayman wakichäwinak, empresa taypinakan lurask ukanakas askipachaw ch'amanchañarakix. Ukhamarus kunjamas Estadompit qamañ utanakampi corrupcionaru atipjañax ukhatsa uñt'ayanirakïnaw. Ch'amanchañapxarakta kuna amtäwinakat utjki, corrupción uk chhaqtayañataki ukanak, kunjamat ukanakatakis kawkïr contratonakat, Estado taypimpi amtask ukanakast uñjañarakiw. Mirta Vázquez ministronakana p'iqt'iripas jiruntarakïnaw, ukatpï 10 amtatanakaw utji, uka taypins irnaqirinakaru contratañatakiw. Akham irnaqäwinak churatänakat jan khust'atanak utjatapat janipuni ukhamanak utjañapäxit, jichhürunakan khitinakatix irnaqt'asipki uñakipañax k'atampi ukxat arsuñax janipuni wakisxitis. Ukatpï jutir maratakix ukpacha irnaqañ utanakax amtatanak yäqasis jawst'ayapxanix funcionarionakaru, ukakipkarak servidores públicos jupanakarus. Poder Judicialat, Ministerio Público, Defensoría, yaqhip irnaqañ utanakat p'iqt'irinakapas ukankarakïnaw. Jichhar mantiw jach'a jiliri mallkux mä videoconferencia Cumbre por la Democracia uka taypinkañapänaw. 110 suyunakat p'iqt'irinakampiw mathapisipxänax. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. K'umar jakayataki Ministerio P'iqt'äwi taypitxa carnet de vacunación uñacht'ayatakiwa mä kamachwa chhijnuqt'ayapxarakitayna, aksti uñacht'ayapxañasawa kawkch'apiw jitanakanti jaqixa phuqhaxa uka chiqaw jitanakaru mantañataki. Uñt'upxañäni. Jichhüru viernes 10 urutpach diciembre phaxsitsti wayt'askaniwa carnet de vacunación. Aka ñanqhusut uñjasit laphinaka. Ukhamanakampi phuqaskarakiñapaw kawkhanti sinti yaqhinakasti purt'apkarak uka chiqanakana. Aka sullkiri kamachi decreto supremo apst'atäkarakinwa Ministerio de Salud taypitpacha. Ukat ukanakampi niya chika arumats nayrarjamaw phuqt'askarakina. Aka wayt'äwinakampisti phuqaskarakiñapaw centros comerciales chiqanakana, galerías ukhamkikparakiwa aljañ utanakana, ukhamas bodegas kawkhanti qullanaks aljapkaraki uka chiqanakansa, manq'añ utanakana, casinos, cines, ukhamkikparakiw qullqi utanakana, panka ullawinakana, ukhamas gimnasios taypinakana, ukhamas yaqhirinakampina. Aka amtanakasti apst'atäkarakinwa taqpach sullka suyunakan aka markansti phuqaskañapataki. Ukat nivel bajo, ukat moderado ukham uñt'askarak uka chiqanakana. P'itantayasiti laphinaksti wayt'apkarakiniwa sartawinakana, uraqnam sarawinakan ukhamkikparakiw jaltawinakana. Aka suy pachpana ukhamas anqa markar sarañataki. Yaqha tuqit janiti uka documento laphimpi jaqhatasitkäkaspa. Prueba molecular ukampi phuqasiñapa. Ukhamkikparakiw carnet ukasti wakiskarakiniw irnaqirinakataki. Ukhamas transporte público apnaqirinakataki. Delivery ukatakis ukhamarakiniwa. Aka sullkiri kamachinakampi uñanuqaskarakitaynwa Navidad phunchhäwita ukhamkikparakiwa machaq marata. Toque de queda mayat 4 alwkama phuqaskarakini. Lambayeque sullka suyu chiqaw jitaru purt'apxañäni. Vamos a tu encuentro wakichäwimpixa, 3500 jila ukhama vacuna qullarakwa ucht'apxataynaxa COVID-19 usutakixa. Kunjamasa akiri yatiyäwixa akankiwa. 3000 jila ukha utanakaruwa, Lambayeque uka chiqansti puripxarakitayna, Vamos a tu Encuentro uka wakichäwimpi, kunjamatakir irnaqäwimpisti, anchitkamaxa 3500 vacunanakawa, COVID-19 ñanqhusutakisti uchapxarakitayna. Ya tenemos trabajando esta estrategia desde Akiri wakichäwimpist askiw irnaqasipkaraktxa 31 uru octubre phaxsitpach. Ukat yatiwinakast askik sarakiw, kunjamatix mä phaxs ukats mä qawqha urunakampikiw irnaqasipkaraktxa. Ukats utjarakiw 1842 pruebas moleculares ukanak apsutanak. Kunjamat yaqhipanakast COVID usunipkaspas ukhamarakiw. Jan ukats 18-nikiw usutax mistsupxarakix. K'umarañ tuqi p'iqt'irinakasti iwxasinipkakiwa, kuna amtäwinakat utjki virus ñanqhawsur sayt'ayañataki, ukanakax yäqasipkakiñän sasina, kunjamati qhipa semananakansti, 260 jaqinakawa, mä semananxa usuntapxarakitayna. Uka kikpa sullkasuyuna 25 kusawakicht'ataykiñanakawa uchapxaraki, ukhamatxa COVID-19 ñanqhusump usuntatanakar uñjañataki, ukasti irnaqasxarakiwa, Geisen Inchaustegui, EsSalud uka qullin uta taypina. Akiri nasar uchantasiña, cánula de alto flujo ukasti, ukawjanakanwa apnaqasiraki, ukanakasti usutanakaru yanaparakiwa, askipachas samsupxañapataki, ukampisti, janiwa intubación traqueal sata ukanakaxa uchxaraksnati, uka kikparaki, ventilación artificial mecánica ukanakampisa, uka kikparaki usutanakasti, juk'apachanakakiwa qullin utarusa ukampix mantapxaraki. Akiri sinti usutanakar uñjañawjansti, yatxatat qullirinakawa uka chiqankapxarakini, uka kikparaki enfermeras sata jupanakasa. Kunjamat jupanakarusti, askiw yatichatarakina, akiri yänaka, khuspach apnaqapxañapatakixa. Kawkchhapi markachirirakati murat jilat kullakanaka paypacha vacuna qullanaka katuqt'apxatayna, jichhaxa UCI taypirxa sinti usuntataw jaqhatasipxaraki. Paninipxanaw nayrt'axa, jichhaxa 20-nipxiwa sapa patakatxa sasinwa César Munayco, Centro Nacional de Epidemiología, MINSA taypina irnaqiriwa ukhamxa yatiyatiraki, qhanañcht'asipkakiñäni. Akir jaqinak, khitinakatix pä vacunanipki jupanakast juk'at juk'at jitxataskarakinx. Nayraqatast 2 jan ukax 3% ukharakiskän, ukat jichhast utjarakiw ña 20% ukha jaqinak. Akawa yatiyäwisti utjaraki, 87% jaqinakasti jiliri jaqinakäpxarakitaynawa. Ukhamatapatsti Centro Nacional de Epidemiología, MINSA uka taypin p'iqtiri César Munayco jupasti iwxt'arakiwa ch'amanchaw vacunanaka uchañan sasina. Kimsari ch'amanchaw vacuna uchañast aski khusaraki jupa jaqinakatakix, ukhamat jupanakax aski khusaw uñjatañapäpxarakiw. Uka kikparaki arxatarakiwa, aka manqhasuypachansti, usutanakasti waljaniwa qullañ utarux mantapxix sasina. Sullana uka chiqanst qullañ utar mantirinakast jitxataskarakïn, jan ukatst jichhax juk'aptaskarakiw, ukham kikparakiw Tacna, ukhamas Lima regiones uka chiqanakans juk'aptaskarakix, khaysa Barranca, uka kikparaki Huacho uka chiqanakans. Ukats La Libertad uka chiqanst utjarakiw, jan ukatst askipach uñjawsinst uka chiqanakanst usutanakast juk'aptaskarakiw. Ukatsti qhanañcharakiwa, aka suypachansti UCI ikiñanakasti utjaskarakiw sasina. Ukatsti Omicron kasta usu tuqitsti Munayco jupasti qhanañcharakiwa, anchitkamasti aka suyun janira uka usux utjkit sasina, kawkïrinakaruti yatxatapkäna jupanakasti janiwa usunipkarakitaynati. Katjatarakiw kawkïr jaqinakampitix sarnaqapkän jupanakarux, ukat akïr jaqinakarust muestras sat ukanakampis uñjatapxarakïnwa, ukat taqpachatst jan usuni mistsupxarakïnx, ukhamatapatst aka Perú suyunst janira uka kasta usux utjkarakit. Akïr jaqix Japón suyur kutkän, ukapachan katuyasirakpachax. César Munayco jupasti ch'amt'askakiwa, kuna amtäwinakat utjki ukanaka yäqaskakiñataki, uka kikparaki COVID-19 ñanqhusutaki, k'ataki vacunaskakiñataki. 197 ukhama maranakaw phuqhatkaraki Batalla de Ayacucho uruwasiwi utjawita, uka kipkarakiwa ejército pallapallanakan urupasa amtatarakïnawa. Pedro Castillo Perú suyu mallkusti phisqaniwa, kawkchhapinakati FAP taypina irnaqapxänaxa jupanakaw jakawinakapxa tukt'ayxapxarakïna, Huarochirí chiqawjitana. Chuymacht'asipxañäni sasinwa jupaxa apsurirakïna, sinti chuyma usutaw kunjamasa yatxatapxañäni. Munat jilat kullakanak, aka chiqatpach nayast mayt'arakt taqpach markachirinakar mayacht'asiñataki, ukats k'atak uñjañataki, kunanakatix aka suyutakix munaskix ukanak. Suyus layku irnaqañataki chuymacht'äwimpi jawst'änax Pedro Castillo jilirix, chuymacht'asin nayra mararu kutt'añataki ukhamas mayacht'asit, ñanqha usuru yaqha t'aqhisiwinakarus atipxañäni sänaw. Vacunawimpix k'atak sarantaskakiñataki, ukhamat ñanqha usur sayt'ayañataki, qullqimp irnaqäwinakas k'achamp ch'amanchañataki, uka kikparaki yanapañataki, kawkïr jaqinakat jan askin sarnaqapki aka suyun jupanakaru. Agro k'atampi saratañapataki ukhamas jisk'a wawanakas, wayn tawaqunakas, yatiqañ utanakaparuk kutt'añampi irnaqt'äwimpi chuymacht'asïnax, 197 maranak Batalla de Ayacucho phuqhantkipan, ukhamas palla pallanakan urunakapas amtkasin, jach'a jiliri mallkux phisqa tripulantenakas jiwatanakatsa chuymacht'asïnaw. Nayax sañ munaraktu, ukhamas chuymacht'asiraktu, kawkïri phisqa jaqinakati FAP uka taypit jiwapkän jupanakampix. Ukhamat nayas askiw chuymacht'asiraktx wila masinakapampis, kunjamat jupanakaw askipachax uñjapxarakïnx, ukhamas askipachas sarnaqapxarakïnx, akïri aviadores sat jupanakampix, mä qhumantaw jupanakatakix, aka suyun sarnaqirinakatakix. Plaza Cáceres chiqatpach Cuartel General del Ejército taypin San Borja chiqawjitan, palla pallanakax, 197 maranak nayrkipat, Pampa de la Quinua Ayacucho sullka suyuwjitan, suyus layku atipjatanakapata, Awya Yalatpachata, ukham wal jallallt'änax. Batalla de Ayacucho ukast mä jach'a lurawirakiw sarnaqäwisanakanx. Kunjamat uka chiqan palla pallanak, ukhamas kunanakat utjkän, ukanakaw amtasirakix. Palla pallanak suyus layku irnaqatanakapat arunt'änaw palla pallanakast terrorismor atipjañatak, ñanqhawsuru atipjañatak kikipkaraki Amazonas sullka suyun, jan khust'äwinkir markachirinakarus yanapitanakapatsa wal jallallt'änax. Qusqu sullka suyu chiqawjitaru purt'apxañäni. Dina Boluarte, Perú suyu mallkura arkiripasti, kawkchhati partidos políticos jupanakati Pedro Castillo Perú suyu mallkumpixa jakist'awapxäna, aruskipawapxänaxa, ukasti khusaw sasinwa sarakïna. Ukampixa Perú suyu suruxa nayraqaturxa irptasipkakiñäniwa, irptasipkakiñäniwa ansasa, sasinsa jupaxa arsuriskakïnawa. Mayampis yatiyaskakïnwa kunjamas aka markatsti mayaki irnaqaskarakitayna, ukat ukanakasti thaqhatakarakitaynwa aka markasti sartaskakiñapatakiwa. Mallkun arkiripa Dina Boluarte aruntkarakïnwa partidos políticos khitinakati chikt'apkarakitayna jichha qhipa semananakana. Ukhamkikparakiw khitinakati jan chikt'apkarakitayna jupanakatsa. Suyaskarakitaynwa amuyt'apxañapa. El país no se tiene que detener. Aka markasti janiy sayt'añapäkarakiti. Mallku maya ukhamas ministronak mayasti janiy irnaqapkarakispati. Jan ukasasti taqinpachaw irnaqapxarakiñapaxa. Kamach lurañ uta taypita irnaqäwi utanakata. Ukhamkikparakiw empresarionakas chikt'apxarakiñapawa. Ukhamat taqpachani mä chuymampiki chikt'apxarakiñäni. Desarrollo e Inclusión Social taypit p'axt'iristi arxatankarakïnwa kunjamasa. Jan askinakas utjkaraki ukat ukanakats inampi irnaqatäkarakitayna. Nanakasti q'umamparampipuniw irnaqapxarakiyix, janiw jan khusanakasti utjkarakiniti. Taqiniw yatipxaraktax mä jukitas midis taypita. Khitinakatakiti wakiskaraki jupanakatakiniwa. Boluarte Zegarra akham arunakampi Calca provinciata Cusco sullka suyutpach chikt'aniskarakïna. Uka chiqan phuqt'askarakitaynwa 200 toneladas manq'anakaw churaskarakitayna. Ukasti ch'amanchatakarакitaynwa Programa Nacional Qali Warma taypita. Aka manq'anakasti lup'inuqaskarakitaynwa, uñanuqatakarakitaynwa 99 urunakataki. Ukat ukanakampi markachirinakasti khitinakati aka ñanqhampi qhipartatas jikxatasipkarakïn jupanakas yanapt'asipxañapataki. Gisela Ortiz, ministra de Cultura p'iqtirixa, Pedro Castillo Perú suyu mallkutxa kunayman jamuqsapxi, ukatsa kunaymana qillqt'apxaraki, ukanakampiw isk'achapxi, ukaxa janipuniw jawch'as khusäkiti sasinwa sarakïna. Uka kipkarakiwa Pasco chiqawjitanxa akürunakanwa ampi mä ayllu p'iqiñaruw jiwayapxatayna. Ukampixa ña 13 ayllu p'iqiñanakanwa jiwayawapxixa sasinaw jupaxa arsurirakïna. Yatxatasipkakiñäni. May juntasiwinakampi ukhamas isk'achawinakasti janiw utjañapäkiti, sasin Gisela Ortiz, Cultura taypit p'iqt'iristi amuyaskarakïna. Ukhamanak arxatkarakïna kunjamas jamuqanakasti mistkarakitayna. Ukat ukanakampi Perú suyu mallku isk'achatjamay jikxatasirakispa. Arxataskarakïnwa yaqhip yänaksti uchasipxaraki. Sombrero walja sullka suyunakanay uchasipkaraki ukat ukasti sartawinakaparjama. Amuyt'askarakirïkt kuna pachanti mayjsti uñtapkaraktna masisanakaru. Ukat ukanakampi isk'achapxaraktnaya. Ukat ukanak tuqitsti wakiskapunirakiwa jawsayaña. Ukhamas jan kusanakasti qhanstayaña. Ukhamas taqinpachaw ukanak tuqita mayjt'añapatakisti uñanuqapxañasaxa. Ayllu p'iqt'iri Lucio Pascual Yumanga jan kust'atas jaqhataskarakitayna ukat ukanakata. Cultura Ministerio taypit llakxattaw jaqhatasipxarakitayna. Ayllunakampi ukat pueblos originarios ukatsti sintpach yaqhañaw wakiski sasin arxatkarakchina. Niyakiw 13 yaqinakasti jichha qhipanakansti jiwatas utjkarakchina. Ukat ukanak tuqitsti p'iqinchäwi taypitpach uñanuqapxarakiñapaxa. Ukhankikparakiw Cultura Ministerio taypitpacha. Ukat wakiskapunirakiw ayllunakampi kuspach amuyt'äwinakampi chikt'aña. Yatiyaskarakin mä comisión multisectorial uñtapxarakitayna, ukat ukasti Interior Ministeriompiw irnaqkarakini ukhamat qurpanakasti uñanuqasiñapataki. Kunapachanti mayni jilpach arst'iri aka ayllunakatsti jan kust'at jaqhataskaraki. Ukat ukansti kunanakatiw uka ayllunsti sartkarak ukanakas chhaqtkarakiya. Wali wakisiriki ukhamas jiliri p'iqinchäwi taypitpachti qurpanakata uñanuqkañapa kunjamas jupanakasti mayt'asipxarakina. Nayra kunjamakiritaynsa ukhamanakarjam phuqasiñapa. Cultura taypit p'iqt'iristi jawsaykarakin khitinakati aka Lima markansti utjapkarakitayna jupanakaru. Rurakmaki qhatu taypirusti purt'apxañapataki. Ukat ukanakasti 10 urutpach 29 urukam diciembre phaxsitsti apaskañatakiw uñanuqatakarakitayna. Qhanañcht'askarakin aka Lima markan niyapatakats jilaniwa. Khitinakati kuspachsti irnaqt'añ yatipkaraki aka suyuna. Jupanakasti uñt'ayapxarakini ukhamasa aljapxarakini lurt'atapanaka. Ukat aka amtasti Ministerio de Cultura taypinwa phuqaskarakinixa. 10 alwatpach 8 jayp'ukamawa uka taypina chikt'atakarakini. Urata marka masinaka, jiwasanaka, wakichäwixa jichhax amtatinxa jichhakamaw tukt'ayatäxarak, machk'am k'ichiqt'apxañäniw, pachxa kunjämati ñuqanchis wakichäwiwa mä marampi phuqhapkaraki, jichha phaxsina ukatwa uruqt'ayawiw utjarakini, ukhamaxa jichhakucha ñuqanchis wakichäwimpi sarapxañäni.